La señora de Padre, Pagbasa kang banal na Ebanghelyo sa Usuki sa Lucas, kamurawayan sa imo, kurang na. Nagurulay ang nagkaperang disipulo, dapit sa templo na labi kagayon, huli kang mga mahalagang kapo, asin kang mga dolot sa Diyos. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot ang panahon na mayo dyanin, matatada, nin sarong kapo sa ibabaw, nin sarong pang kapo. Anong kabos, marurumpag, danga naghapot sinda, Maestro, noong aray nini mangyari, ano ang magiging tanda na ini? Mangyari na, nagsimbag si Jesus, mag-ingat ka mo, dahil ka mo magparaya, ulitan ako, ang maligay sa ngaran ko na magsasabi, ako ang Kristo. Nagabot na ang oras, dahil ka mo magtungod sa ida, dahil ka mo matakot, kung madangog kami ni mga gera sa mga ralaban. Ano nga iyan dapat na mangyaring muna? Halaga, makupay yan ang katapusan. Panakotan sa iyang pagpahayag, ang sarong nasyon malaban sa magkasinasyon. Ang sarong kahadayaan malaban man sa maski kahadayaan. Malinog ni mapasok, asin magkaigwa din goto sa kapeste sa man lain-lain na lugar. Magkakaigwa ni makakakinhat sa katakulang tanda halay sa kalangitan. Alagad bago mangyari ini ka boss, dadako po na sin papasakitan ka mo, dadarahon ka mo sa mga sinagoga, saka sa mga bilanggoan. Inatubang ka mo kan mga haday asin sa mga kasangkop dahil sa ko. Panahon na nindo ini sa pagpahayag kan marhay na marayta. Ibugtag na nindo sa inyong isip na dahil ka mo mahadit kung paano ka mo masiwag. Ulita, tatawan ko ka mo ni mga tataramon, asing kadunongan, na dahil masusudya o masisibag. Kan sa inyong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, sa mga katuod, ipapaganda ninda ang iba sa ido, ungis ka mo kan gabos na tao dahil sa ko. Alagad, maski sarong buhok, sa inyong payo dahil mawawara, kung makatagal ka mo, makakamtan nindo ang buhay. Ang marhay na bareta, kang kagurangan. Thanks be to God. Pagkumaw sa imo, Kristo. Wala, magkashare ka mo. Negating bagong bareta para sa Domingo. Diyos maraya po sa inyo amin. Kagtong pinasa kong Ebanghelyo. Ni kagurangnan ni Jesucristo na pinikisi sa kat, na kayon maabot na marita panahon. Pero man pamarikan, kayon siya sabihin, na hindi kong matakot. Pakayon siya, kaya nagsabi siya, hindi ko matakot. Hindi, kita niya kabayan, kingunan man o mabot, hindi siya mabukinaman. Kaya sabi nga niya, magkakaigwaning, magkagilit-gitan, sa kadarakulang ka nakahalik sa kalangitan. Kaya, hindi, siya na kita matakot, lampang isa, ipangadji sa sana, nakanapagayagan sa oras o mabutman, nakapreparat na kita. Tangwan man sa nakan, dengan mga bagay, hindi piprepararan, hindi tatagak man. Kaya lampang isa kita, saka, lalang-lalo ako. Piprepararan gumagaling ka, sakit mo na gani, yun. Sabi ni bro, mag-hockey. Kaya nga ni, maski puro-puno, hindi mo ako na ikapaliwanag sa inyo galing maraya na maraya. Tapos na po.
Sige. Ika na. No. You have to. Oh. Yes. Unang ko man i-explain. Share. Okay. To share. Ah. Share man. na-